Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, leleng hita mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean i. Situa-tua sitorop dangkana, sitorop rantingna, ruhut dohot bulungna. Torop hami na marhahamaranggi, torop boru berenami, songon i ma nang ibeberenami. Amang na malo nami, naeng mambuat tua ni gondang hami, asa anggiat ditangihon Tuhanta pangidoannami di bagasan partingkian on. Asa songon hata ni ompungnami sijolojolo tubu di rura Bakkara, si Raja Inda-inda, si Raja Indapati, pajujung-jujung pinggan toho ma i antong di lehos ni ari. Laho patupahon pangidoan tu Ompunta Mulajadi, Tuhanta Debata na martua i. Anggiat tung dilehon pangidoannami suhut dohot borunami. Baen gondang alualu tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma pandenami, nunga dibaen hamu alualu tu Tuhanta na martua Debata, baen alualu tu amanta raja, inanta soripada, asa sian tangiang hami. I ma di anakkonnami na manjalo pasupasu pansaripeon dohot parumaen, asa gabe maranak marboru tumpakon ni Tuhanta na martua Debata. Baen gondang alualu i. Mauliate ma di hamu pandenami, nunga dibaen hamu pangidoannami i. Asa tung anggiat sisada tahi, sisada pangidoan hami, baen ma gondang mulamula. Nunga damang gondang mulamula, asa anggiat ma tutu marmula gabe, marmula horas ianakkonnami dohot parumaen tu joloan ni ari tumpakon ni Tuhanta marhite tangiang. Baen damang ma gondang somba. Jadi dos rohanta ate, alani waktu hubereng mepet. Sekalian ma gondang liat-liat, disi ma hita marmeme. Oke? Songon i ma angka amangboru, parjolo ma jo hami ate, gabe horas. Amang na malo nami, asa anggiat hubaen hami meme na uli, meme na denggan tu ianakkonnami dohot parumaennami di bagasan tingki on. Baen damang ma gondang liat-liat, sampur marmeme padomu ma. Baen damang. nami na parjolo. Mauliate ma di Tuhan, mansai las do roha nami lae. Hona ma panimpuli mangoli. Jala ho hian ma diholsohon nantulang nami on. Alai nga ditongos Tuhan be baonkon sirongkap ni tondim. Rongkap mugabi ma i baonkon da. Molo hami ndang mamodai hami, tongka. Ho do na mamodai hami ate. Songon i ma jolo suara nami, na malo nami. Naeng ro ma hami holan na manjalang nantulang nami do hami. Dohot manjalang lae nami, dohot manjalang bao nami. Baen ma gondang na hombar tusi, pintor na ribur i ma baen ala torop do hami pinupus ni tulang nami on. Mauliate. amangboru nami, bere ibebere nami. Tangkas do hubereng hami balga ni rohamuna patupahon angka somba ni uhum tu hami raja ni hulahulamuna. Hami pe martangiang ma angka raja ni amangboru, ito dohot ho bere, asa dilehon Tuhanta di hamuna hahipason, ganjang ni umur. Dipasupasu Tuhan na niula ni tanganmuna di huta di balian pe. Mangkirap sian na dao, manjou sian na jumolo pansarian ro, patupahon ni Tuhanta di hamuna saluhutna angka ianakhon nami tu joloan ni ari on. Songon i ma hata nami di hamuna raja ni amangboru nami saluhutna. Jadi raja ni amangboru, manang na songon dia pe, ala nunga ro hamu marsomba tu hami raja ni hulahulamuna, hupatupa hami ma sabesabe tu hamuna angka ianakhon nami. Songon i ma hata nami angka raja ni amangboru. Gabe sada be ro. Gabe horas raja ni amangboru. Jadi songon i ma, asa huhatahon hami ma songon hata ni pasupasuan tu hamuna saluhutna raja ni amangboru nami, iboto nami, namboru nami, lae nami, bere nami. Asa anggiat ma bona ni aek puli di dolok na sitapongan, dipasupasu Debata ma di hamuna saluhutna ianakhon nami dalan ni na uli, songon i ma dalan ni panamotan. Hupaduahali hami ma sahatsahat ni solu, angonangon tinogu sahat tu bontean. Leleng ma hita na mangolu na marhulahula marboru, hipas huhut dipasupasu Tuhan. Asa hupatoluhali hami ma, asa andor hadungka tanggo ihot ni lombu, tali pasa i ma antong tanggo ihot ni horbo. Pengpeng ma hita saluhutna dohot hamuna raja ni amangboru nami matua, pairingiring pahompu, jala sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi amang na malo nami, ala nanggo sisada tahi hami, dolok ni panamparan, pambuatan miol na tio, jala binahen ma toho tu pinggan pasu. Bahen ma di hami hasahatan, las padomu ma tu sitiotio, asa Tuhanta na mamasumasu hami saluhutna. Bahen damang ma. Jadi na roha ala jouonta nama hulahula na niambangan, di hamuna angka boru nami, tomutomu hamuna raja ni hulahulanta sian an, sian an ma masuk nasida, dison ma tajalo. Persiaphon hamu ma angka na hombar, angka goni boras pir. Boan hamu boras pir sian i, asa tatomu raja ni hulahulanta. Songon i ma di hamuna raja ni amangboru nami, hita unang adong na meret, dison ma hita saluhutna. Raja ni hulahula nami, raja i Simbolon margana na ro sian Sidamanik. Raja nami, raja ni hulahula. Gabe ma, amangboru. Ala nunga siap hami dison manjangkon di haroromuna. Hupasahat hami ma partingkian on. Gabe ma, amangboru. Gabe horas nami. Hulahula nami di siamun nami ma. Naeng ro nama hulahula nami raja i Simbolon. Tau duran ma hita. Sude rombongan. Baen ma gondang panomonomon i. Maju terus. Horas ma tutu raja ni au. Ala naung singkop ro raja ni hulahula na niambangan raja i Simbolon dohot rombongan sian Sidamanik. Dohot hulahula nami raja i Manalu, Manalu, Manalu. Dohot hulahula na marhahamaranggi di hami. Dohot hulahula ni raja on, Raja Simbolon, i ma hulahula Nainggolan nangkaning dohot dia sada nai tahe. Sembayak. Hipas do hamu angka raja nami mandapothon hami di pogu ni alaman na marampang na marjual on. Alani i angka raja nami asa las rohamuna, las roha nami. Ro ma hami marsomba tu hamuna di bagasan partingkian on. Baen damang ma gopang. Amangboru, sopa. Panulang, santabi sastongkin. Paboa naung sahat hami amangboru di pogu ni alamanmu. Baen ma raja nami. Jumolo buaton nami do apala santangka tu. Oh, baen ma, baen ma raja nami, las roha. Jadi di na malo nami, ala naung sahat do hami marpogu ni alaman di pangantaran ni anak, pangantaran ni boru, pangembasan di pahompu on. Asa baen hamu ma jo di hami gondang mulamula. Baen ma na uli ni. Asa marmula gabe, marmula horas hami di pogu ni alaman ni amangboru nami marga Manullang. Gabe ma amangboru. Jadi nga boi be raja nami. Tudos tu pandohan ni amangborungku nangkin, lanjuthon amangboru ma, mauliate ma. Gabe horas. Jadi songon i ma raja ni hulahula, anggiat ma dioloi Tuhanta pangidoanmuna, marmula gabe, marmula horas hita na marboru tu joloan ni ari. Amang na malo nami, di bagasan partingkian on nunga dison raja ni hulahula nami na niambangan. Tulang nami raja i Manalu dohot sude hulahula rombongan na binoan ni raja i Simbolon. Baen damang ma gondang somba. Gabe, Pung. dapotan di somba ni amangborunta. Marboaboa molo adong na so dapotan, asa hutegor amangboru on. Apa sinna amangboru? Jadi, mauliate ma tutu di amangborungku Manullang margana, di na ro hamu marsomba tu adopannami. Mariaria tutu tondinami, dibaen hamu marbungabunga tangannami marhite ringgit sitio soara. Olo, rajanami. Hata i do na mandokkon ni hutur dangkadangka, mangkadabuk ebeng-ebeng. Ro hamu marsomba, huhut mardongan hepeng. Alani i amangboru, hami pe antong ndang holan manjalo, iboto hami. Ro ma antong hami marmeme borunami dohot parumaennami. Jadi, helanami dohot helanami. Jadi, asa pajolo hamu ma boru dohot helanami. Otik na hian ma, nga boi be. Alana nga boi be, rajanami. O, sali masuk ma. Lanjut ma, rajanami. Gabe, las roha. O, gabe ma, gabe ma tulang, angka ompung. Sisada tortor ma inna hita dohot angka hulahulanta, las roha. Jadi parmusiknami, ala naeng ro ma hami marmeme borunami dohot helanami. Jumolo baen ma jo Si Raja Parna i. Las baen ma annon. Masuk, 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 masuk. Gabe, pamasuk. Oke, lanjut. Si Raja Parna jolo da. Gabe, Amang, gabe. Asa diuduti hami marmeme boru dohot helanami. Baen damang, uduti damang gondang Si Raja Parna i. Tulang, sisada hata ma hita di angka hulahula nami saluhutna, gabe ma. Asa usa, asa tabuhui. Tinahu mual tio dibaen tu panuhatan. Baen sitiotio las padomu ma tu hasahatan. Di hamuna raja ni amangboru nami, paimbang hamu tikar. Asa hundul raja ni hulahulanta di hita na marhahamaranggi, dison ma hita saluhutna marnatampak saluhutna. Nga boi. Jadi songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami, raja i marga Simbolon dohot rombongan saluhutna. Gabe ma tutu, amangboru. Angka raja nami, dison hupatupa hami pagori ni sipanganon. Martangiang hami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma tu hipasna hamu manganhon sipanganon na hupatupa hami on. Asa anggiat ma pamurah tu daging, saudara tu bohi, sipalomak imbulu, sipanindak panaili. Horas ma hami pargellengonmuna na patupahon. Tu hipasna ma hamuna hulahula nami na manganhon sidok boti hami, raja nami. Songon hata ni situatua ma sititi siompa hodong lais ni ruma. Otik so sadia pe sipanganon na tarpatupa hami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Jalang hita. Ro ma hamu amang dongan parhobas tu jolo ni jabu ni hasuhuton. Oke. Masuk hamu amang tu jolo ni jabu ni hasuhuton, dongan parhobas sibagikan. Jadi songon i ma, amangboru. Songon i ma di amangboru nami marga Manullang. Baen ma, raja nami. Dison ro do hami hulahulamu marga Simbolon pasahathon dengke sahat, dengke sitiotio, dengke mudurudur. Anggiat ma antong hu dolok pe antong hamu dapotan pabaga na lomak, i ma tutu, raja nami, tu toruan pe antong hamu dapotan mual tio. Aha pe antong na niula ni tanganmu sai tongtong ma gabegabe di parsaulian Amanta Debata. Asa tingting na tinopa, golang-golang pangarahutna. Molo pe tung songon on, amangboru, dengke sahat, dengke sitiotio, dengke mudurudur na boi tarpatupa hami tu adopan ni amangboru, tongtong ma antong Amanta Debata manggohi di angka pasupasuna. I ma tutu, raja nami. Jolona ma, gabe ma. Ndang, panoropin i ma tabaen. Olo. Dia. On ma, amangboru, panoropinna. Santabi, Bapa. Buat jo sada jo piring. Ai pillit jo tusi tu ompung i. Jadi songon i ma di hamu bere nami na dua. Ai dia, indahan i. Bang, ai rasik kok sude. Baen jo indahan jo dohot piring sada. Olo. Tapasahat tu pangula ni huria. Manjalo pasupasu. Ba dia mo kamangina. Ada apa be sude? Ia, ni ma buat ma na umbalga ni tu ompung on. Pasupasuna uli di tongatongamuna tu joloan on. Dison diboan hami do songon. Dia do indahan i. Halo. Dengke na mardilatdilat. Lajo tu jabu si gabe, Pak. Alani i ma, asa songon na didokkon na matua i, sitintin ma na sigompa, golanggolang ma antong pangarahutna. Otik so sadia na tarpatupa angka tulangmu, Amanta Debata ma manggohi angka pasupasuna. Sahat ma di hamu, jalang ma berenta i. Ai dia indahan i, agu tahe bah. Pasahathon ingkon sahat. Nunga sahat beberengku. I ma angka sangkap ni roham. I dia imana, i dia ompung i. Manjalo pamasumasuon ho sian bagas ni jolonta i. Dison beberengku, tung pe songon on na boi pasahat hami. Ompung, nana. Ai alana ni on, ho pargomgom. Ni on ma, ni on ma allang. Ma be, oke. Hami tulangmu. Ba, mauliate ma. Iya. Kuda, songon i nang borungku. Ai so huboto, so jolo laho ma halahan, tulang dope antong nangkaning, tulang Manalu. Nga boha di hamuna raja ni parhobas nami, angka raja nami, nga boi dibaen tangiang on. Roha nami tu adopanmu na badia i. Diramoti Ho do Tuhan daging nang tondi nami, pajumpang hami marsaor di pogu ni alaman na marampang na marjual on di bagasan hahipason na jangko i. Tangkas do sian pamotoanmu ale Tuhan ulaon nami, i ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon anak dohot boru ni huriami marhite naposom, sekalian manggarar dagok ma hami tu hulahula nami raja i marga Simbolon. Antong ale Tuhan, ramoti ma hami ulisan na mamungka na manongai ulaon on. Ho ma tongtong na marsijongjong di tongatonga nami, asa mardalan di bagasan dame dohot las ni roha na jangko i. Ale Tuhan, dipatupa asi ni roham sipanganon dohot siinumon dibaen hami tu hulahula nami dohot sude ma tehe na huontang hami. Jumolo pasupasu ma Tuhan sipanganon on, asa anggiat roha ni badan las roha ni tondimuna. Martangiang hami tu Amanta na martua Debata asa dipasupasu i gabe mangkorhon hahipason i di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Horas ma hamuna na manganhon, tu ipasna ma hami na patupahon. Sidok boti hami raja nami. Gabe horas. Lean hamu jo sendok, sendok. Di hamuna raja ni parhobas nami, lean hamu jo sendok jo tu piring kosong. Dohot piring. Piring na kosong lean hamu jo. Harotas pe boi. Olo, harotas pe boi, piring pe boi. Baen jo, baen. Sendok jo angka raja ni amangboru. Cuci tangan, minta tolong jo cuci tangan. Sendok. Cuci tangan ndang adong. Oh, ima, adong do cuci tangan disi. Olo. Sendok ma molo tung adong. Daong sendok na hobuk i ma saotik. Ingan ni sulangan do. Oke. Manang na harotas pe nian. Ia, buat hamu do harotas. Adong parang. Adong dope harotas disi. Di hamu pamoruon na susun. Buat hamu jo harotas sipadalan sulangon. I do. Pamoruon na susun, bongkar hamu jo. Oh, anyon, anyon raja nami on. Oke. Pasahat ma. Pasahat ma. Hurang do, hurang, hurang. Nga cukup i. Nga adong be sendok isi, ompung ni arga. Olo. Nga adong be lengkap. Amangboru. Olo tulang. Hombar na tahatai. Bulat do ulu i. Boha raja nami? Olo, pas do disi. Jadi? Dos ma roha. Boha raja nami? Olo. Ma hamuna sian hasundutan kaluar ma tu habinsaran. Songon i ma boaboa nami, baen amang na malo nami parmusikna i. hami di gokhon dohot jojomuna. Natuatua Simantin Tolu. Alani manang songon dia pe dalan nami martangiang marhite hata dohot ende naung na boi hupatupa hami. Anggiat ma tangiang na mangolu i gabe bohal ni lae nami mandalani ngolu parsaripeon i. Alani i hupasahat hami ma partingkian on parjolo mandok hata tu parari Kamis. Barisan. Wah. Manik Saribu. Bah, ndang boi, ai lengkap do hita. Ni on do, Bang, ni on do, Amangboru. Songon i ma di hamuna hasuhuton. Ni on dua so, Manik Saribu. Lengkap muse ada. Parjolo tadok ma mauliate tu Sinaman. Pinggan basa i, ala asi. Ndang adong. Oke, ndang adong. Adong no. Pondok bawah. Ma di bagasan tingki on. Pondok atas, pondok atas. Manganturhon anak dohot boru ni huria i hita nangkining tu joro ni Tuhanta i. Pondok bawah. Dison ro do hami. Pondok atas. Edangku. Pondok atas. Sian punguanta i. Di gokhon dohot joujoumuna. Natuatua i plasmen. Asa tarsingkop. Ai di, ni ma huta. Di siala ni i ma nuaeng ro hami songon na manggohi gokhon dohot joujoumuna. Sidohononnami tu hamuna, parjolo ma tu edangku. Nunga singkop be saluhutna angka ianakhon naung nilehon ni Tuhanta tu edangku marhasohotan. Sai anggiat ma tu angka ari na naeng ro, angka ianakhon siolo iajar ma i na gabe mambahen kebanggaan tu edangku tu joloan ni ari on, dipasupasu Tuhan angka na niula nasida, gabe na niula nasida sinur angka pahanpahanan nasida tu angka ari na naeng ro. Songon i ma tu edangku, penggeng saur matua ma ho eda, patogutogu ho pahompu tu angka ari na naeng ro, sehat ma ho tu joloan ni ari on da edangku. Songon i ma di hamuna penganten, di bagasan tingki on tutu di ari berbahagia on. Nunga dijalo hamu be songon pasupasu pardongan saripeon sian joro ni Tuhanta i marhite naposona. Hami sian punguan Ina Kamis na adong di huria i mangido tu Tuhanta i, asa anggiat ma tutu gabe rumah tangga sitiruon hamu, rumah tangga na berbahagia tu joloan ni ari on. Masiolooloan ma hamuna tu angka ari na naeng ro. Songon na nidok ni si Josua, anggo ahu dohot donganku sabagas ingkon Jahowa do pujionnami. Manang na aha pe na masa di pardalanan ni ngolumu, di na mangalugahon parrumatanggaon i hamu, pasti godang angka galumbang. Hami pos rohanami. Molo tu Tuhan i hamu marhaporusan, pasti donganan ni Tuhan i do hamuna, da ito. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan parrumatanggaonmuna, hatop hamu dililiti andormuna. Asa songon i umpasa ma dohononnami tu hamu simonangmonang. Habang ma inna siburuk, songgop tu durame. Molo tung sada hamu muruk, sada ma hamu siboan dame. Songon i ma jolo sahat ni hatanami. Andorang masitohononnami, asa lam tamba las rohanami na nitinggalhonmuna donganmuna sapunguan. I ma dalannami, molo anggaran dasar, anggaran rumah tangga naung adong di punguanta, nga targollit i manang sadia. Alai adong do hata ni na matua, asa asing ma i pangkeonmu tu sira, tonggi nang tu gula. Asa dapot ma songon hata ni na matua, asa titi ni gompa golanggolang parahuna. Molo pe tu songon i anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni punguanta, godang ma di hita pinasuna. Songon i ma hata, adong dope hata tambahan? Songon i ma di hamu na malonami. Ala naeng marsijalangan ma hami dohot dongannami sapunguan. Baen ma gondangna na hombar tusi. Oleh kuasa darah yang kudus, sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhan mau inginkan, apa yang Tuhan mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua kulakukan, nama-Nya dimuliakan. mansai las ma rohamu. Nangkiningan adong rencana nami marende di gereja. Alai ala sega do mobil nami tonga dalan, barangsa ma tu tonga ni gereja. Jadi ala manang ma hami baen amang. Di bagasan partingkian na lehet on marhitehon i ma di anak dohot boru ni hurianta sian tongatongamuna naung manjalo pasupasu pardongansaripeon marhite naposona. Sian hami dongan sahuria ni parumaenmu, dohononnami ma tong di hamu saluhutna keluarga Manullang, di haroronami di bagasan partingkian on, hubuathon hami ende pujipujian na sian Tuhanta, sada dalan pintapinta dohot tangiangnami, rap hita mangido di keluarga naung pinaojak ni Tuhanta, asa gabe tongtong keluarga na daulat jala siboan dame nang siboan tua di jolonta lumobi di adopan ni Debata. Katolik Stasi Pondok AB, tongtong do boanonnami hamu di bagasan tangiangnami, manang di dia pe hamu di angka tano parserahan i. Adong hata ni na matua na mandok, asa napuran tanotano, rangging masiranggoman. Molo tung badan pe padaodao, sian hami dongan sahuria ni na simatuamu, i ma tu pengantin bawah na sian Sidamanik, ba tongtong ma tondinta i marsigomgoman. Asa aek ni liang langka inna, tabo bahen paridian. Tung tu dia hamu antong mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Dison huboan hami do songon tamba ni angka tangiangnami marhitehon ende pujipujian, i ma sian tongatonga ni ruas Katolik sian punguan PIK, sesuai dohot di angka anggaran, dison ma hupasahat hami, suang songon i nang sian tongatonga ni rayon, na i do te. Rayon Sidamanik dohot stasi, paroki, on ma sude. Dison hupasahat hami di angka siluanami, di hamu amang pandenami. Asa hupasahat hami silas ni rohanami, baen ma amang gondangna na hombar tusi. Tu bona suhut dohot sude angka raja. Dison ibu, ro do hami sian donganmu, sian melalui gokhon dohot joujou ni ibu, i ma keluarga besar SD 87 Buntu Raja. I ma di siala na mangalap pasupasu laenami dohot ibotonami sian joro ni Tuhanta marhite naposona. Ibu, tung so songon on pe, bapa ibu na parjongjong nami dison, tung pe ndang ro dison bapak kepala sekolah. Kebetulan tadi minta izin, adong urusan na penting, dohot songon-songon i angka dongan, so tung dia-dia roha ni ibu. Jadi, dohonon nami ma saotik hata tu lae nami sebelum tu ibu. Jadi, songon i do lae dohot di hamu ito nami. Dison ro do hami dongan sakarejo ni ibu on, i ma naung mangalap pamasumasuon hamuna sian Tuhanta marhite naposona. I ma baen hamuna laengku sulu di dalanmuna manjalani rumah tanggamuna. Tung tu dia pe halak laengku mangalangka, Debata ma na mangaramoti da laengku da. Jadi laengku, tung songon on pe parjongjongnami. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi ni laengku. Jadi adong hata ni na matua na mandok, jongjong ma inna ruma ijuk, hadopna i ma na di gorga, tubu ma di hamuna anak na bisuk dohot boru na pantas marroha. Jadi tu ibu Manalu, ibu, tung mansai las roha mendekati hari-hari pensiun ibu, semakin Tuhan tambahkan berkat-berkat bagi ibu. Ibu, tu joloan ni ari pengpeng saur matua ma ibu, paihut-ihut sude angka pomparan ni ibu. Jadi tung adong annon diboan hami ibu, songon ganti ni parboipirnami, i ma melalui STM-ta, i hasil kesepakatanta do ibu. Molo tung tu sira pe baenonmuna, tu ancimna ma, alai molo tung tu gula pe, tu tonggina ma. Songon hata ni na matua-tua ma na mandokkon ibu, tali halutka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti tolu-tolu ni horbo. Nangnang ma ibu saur matua, paihut-ihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Boti ma hatanami. Jadi amang parbue parmusiknami, asa ipasahat hami siuluannami. Baen hamu ma jo lagu na viral-viral i ma jo baen hamu, Ibu Nainggolan ma jo baen hamu, Ibu Nainggolan. Hupasahat hami. Punguanta jolo-jolo na adong tabaen di hutanta on. Jadi i ma siala na manjalo pasu-pasu parbagason nangkaning anak. Oh, hosa nona te. Oke. Dos rohanta. Jadi sidohononku tu hamu na dua, hamu pengantin. Pasahat hamu ma dirimu tu Tuhan i da. Asa tongtong diramoti Tuhan i hamu di parkarejoanmuna, di pangarantoanmuna di Batam, manang na andigan pe hamu na mulak tusi. Sai anggiat ma rumah tangga na denggan hamu tu joloan ni ari on. Nangkaningan na mangkatai au dohot bapak. Pas do, nantulang ni bapakmu do au. Na mangkatai au, nga ite-ite. Jadi keluarga dope hita da. Olo, inang. Sai tong ma Tuhan i mangaramoti hamu di pangarantoanmuna, dilehon angka rejeki na denggan, sai hatop ma hamu dililiti andormuna. Tu taon na ro mangabing-abing ma hamuna da. Jadi sidohononku tu Ompu Pani, sai lam tu sehatna ma inang da, on naeng pensiun nama, pasahat dirim tu Tuhan i, asa sehat. Asa boi tarap menikmati pensiunan i, bereng au, asa 11 taon pensiun, mauliate ma i Tuhan i. Tong hipas dibaen Tuhan i, sude gogo ni Tuhan i do i. Tapasahat ma dirinta tu Tuhan i. Jadi manang na songon dia pe on, dos ni rohanta do on. Ai boto ho jumlah ni on manang na sadia te. Jadi lam, sai tu dalan na denggan ma baenonmu on, sai tu tonggina ma on allangonmuna, tu ansimna ma on allangonmu tu joloan ni ari on. Ba songon i ma jo hata sian hami, donganmu na mararisan di Buntu Raja on. Gabe horas. Mangaliat tu mana hamu? Oh, baen, baen musik ni. Jolo musik na hombar tusi. Jadi songon i ma nang di hita arisan Manullang na adong di tonga-tonga ni hutanta on. Opa Leon nang di parumaen, nang seluruh keluarga. Dison ro do hami, i ma arisan Manullang na adong di tonga-tonga ni hutanta on. Nang tabentuk Simanullang boru, bere, ibebere. Las rohanami sadari on pinungka ni ulaonta. Alana mulai sian na manogot sahat tu botari, tiur ari, tiur nang parroha ni jolma. Anggiat ma tutu di hamu na dua, Pa, keluarga na bahagia ma hamu, gabe ma hamu maranak marboru, penggeng sahat tu na saur matua. I ma tutu. Molo tung borhat pe hamu marsogot tu tano parserahan i, mangalului dalan ni ngolu, tongtong ma hamu dipasupasu Tuhan. Anggiat tung dapotan angka pabaga na lomak hamu di tano parserahan i. I ma tutu. Tibu hamu mangabingabing, asa tor ro barita las ni roha tu hami na adong di huta on. Adong do dipatupa, i ma songon na biasa taulahon, anggaran dasar angka rumah tangga, Inang. Tarboto do tarsadia i, las ma roha manjalo. Molo tung tu sira pe annon dipangke hamu, tu ansimna ma sira daionmu, molo tung tu gula pe annon tuhoronmu, tu tonggina ma antong gula inumonmuna. I ma tutu. Tambaon ni ito ma. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan acara ni biduan. Daong, au na mangganti posisi ni omakku do, ala omakku lagi adong tong pesta inna di huta. Jadi lean ma jo inang hira tumpakku ninna. Jadi songon na itanda namboru na ba di alaman on ma jo hulean, ala on dope memang adong partingkian tu anang i, nangkaning marlangat-langat do. Jadi songon i ma jo hatangku tu ho pariban, paribanku ma jo ala sarupa do marganami. Sonari hamu nunga mambuka rumah tangga na baru, ingkon sabar do hamu, ingkon burju mangadopi parngoluan on. Au lam mandok do nian au, au pe ndang pola sabar nian au na mangolu on. Jadi i ma jo sidohononku tu ho pariban, burju ma hamu penggeng saur matua, semoga langgeng ma pernikahanmuna on. Burju hamu rap marsianjuan, molo paribanku, molo na muruk-muruk ingkon ho ma anggingku, anggingku boru, sibuat dame ate. Suang songon i nang tu hamu na dua dohononku, alana hubereng keadaan ni namboru on nga songon na hurang sehat. Jadi ingkon burju do hamu tu namborukon ate. Molo songon na macam-macam parumaen on, au ma parjolo alom. Ala au boru Manalu do, lega-lega do boru Manalu da. Ala hubereng songon i jadi burju ma hamu, asa dapot pasu-pasu sian Tuhan i hamuna, asa dapot na uli hamu, na denggan hamu di parjalananmu molo na mangaranto hamu. Molo tung pe di huta on, asa dapot na uli na denggan hamu sian Tuhanta pardenggan basa i. Jadi burju ma hamu tu namborungkon tu natuatuamuna. Songon i ma jo hatangku, au na mewakili omakku do au, molo omakku hurang malo do marhata. Au na maniru bapakku do au, malo mangkatai. Jadi songon hatompasan ma dohononku tu kedua pengantin, molo tu Sidikalang, bolu sonde na buntu raja. Unang holan sonang, ingkon boi do hamu nian na dua rap bahagia. Hupaduahali ma. Dao do Ajibata molo manatap sian Sidikalang. Unang be olo ho anggingku boru, boru Simbolon main mata. Alana nunga adong be nion abang Simanullang. Sigabegabe ma, langsung hubaen ma jo sada lagu, terkhusus do lagu on tu namborungku. Haholongi hamu na dua ma, hamu anggingku pengantin, hamu na dua haholongi ma namborungkon. Asa penggeng saur matua annon, asa sehat annon. Panjang umur, sehat selalu. Tuhan Yesus memberkati. I do sada lagu do. Hamu anakkonku, anak nang borungku, bege jo huhatahon tangi parange. Inang tulang, tulang, laengku, andorang so hupasahat angkon, ahu beremuna do, nang pe adong, tung pe adong anu hatangku, hata sian STM do na tulang da. Jadi songon i ma tulang. Do tulang sude keluarga. Dison hami ro sian STM, i ma laho pasahathon hata na dohot marlas ni roha do hami. Tarlobi mamungka keluarga na baru di tongatongamuna. Songon i ma tulang, tung sehat ma na tulang, ganjang umurmu, penges ma tulang da. Tung songon on pe na tulang, adong pasahat hami annon songon dos ni rohanta, boras sarikat. Alai songon on tulang dua versi, molo hepeng 82 KK, hepengna 902.000. Boras 34 KK. Jadi annon pasahat hami na tulang, molo songon na tulang mandokkon, tu ancimna ma molo dibahen hamu tu sirana, tu tonggina molo dibahen hamu tu gulana. Jadi songon on tu laengku dohot inang bao. Holan on do sidohononnami tu hamuna. Selamat menempuh hidup baru ma hamu na dua. Sai anggiat ma tutu gabe keluarga berbahagia di hamu na dua. Gabe keluarga na boi sitiruon. Baik itu di lingkungan masyarakat, nang pe di keluarga, na gabe keluarga na sangap di hamuna, tarlobi di rumah tanggamuna, tung songon i pe di jolo ni huria i. Satu sidop, iya, panitangan nami hami. Iya, gabe ma. Gabe. Mauliate. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, karena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Horas. Iya. Jadi na roha, ulala ndang adong be ate, adong dope na marholong ni roha di hami, rade dope hami. Julu-julu, ndang adong be julu-julu. Ndang adong. Olo. Sahali, dua hali, tolu hali, habis. Iya. I do. Buat ma inang, buat ma. Oke. I do. Ai boi be i. Ai boi be i. Nunga be, nunga be inang. Oke. Tagonggon ma na to. Oke, simpan hamu ma. Jadi na roha ala marpangkatai nama hita. Tapahundul ma dison di hita na marhahamaranggi. Alani adong do hujalo hami songon panamotan ni borunta i bolon. Ndang puluk rohanami, abang, molo so dohot hamu gabe parsilas ni roha. Molo tung songon dia pe annon na boi tarpatupa hami tu tangan ni abangnami, hahadolinami marga Manalu. Hata ni na matua na mandokkon, asa tingting na tinopa golang-golang pangarahutna. Molo pe tung songon dia annon na boi tarpatupa hami marhite ringgit sitio soara panamotan ni borunta i. Tongtong ma antong Amanta Debata na manggohi di angka pasupasuna. Jadi dohot on, paborhat ma hami marhite uning-uninganmi. On ma, annon pe. Jadi songon i ma abang na boi tarpatupa hami, las ma roham manjalo i. Molo tung songon i pe, songon panamotan ni borunta i, pasupasu ma borunta dohot helanta. Sahat ma di hamu. Gabe ma jala horas di bagasan tingki on, hamu ma antong rade jolo, hami ma rade pudi. Gabe ma tutu abang. Jala sesuai dohot angka partordingna. Hami ma tutu sian hamu manang sianggian. Gabe ma tutu di abang. Alai hubege nangkining hupatangi hami, hami angka dongan tubumuna margoar marga Manalu. Asa didok na matua, ndang lupa di tona, ingot do hamu di janji. Ndang tega hamu, i ma sinamot na nijalomuna i, dibagi hamu tu hami. Molo hami, mansai las do rohanami. Anggiat ma hita mamasu ma Amanta Debata. Sarupa ma tamiangta. Anggiat dapot na niluluan, jumpang na jinalahan. I ma na pestahon di bagas sadari on. I ma tutu. Di ala ni i di hamuna. Gabe ma haha doli. Asa dohononnami ma songon hata na matua. Asa andor halumpang ma inna tanggo-tanggo ni lombu. Asa tali pasa inna tanggo-tanggo ni horbo. Pengpeng sari matua ma hamu dongan tubunami. Patogu-togu pahompu. Tamiangnami tu Amanta Debata sahat ma hamu antong marninang marnono. I ma tutu. Las songon i ma tamiangnami tu hamu na dua. Nangkiningan sisada tamiang do hami di bagasan tingki on. Jala nunga dijalo hamu hata jala poda, lumobi nang pada. Unang muba, unang mose. I ma tutu. Anggiat ma tutu tu luat laklak tu singkoru di dolok ni Pertu Purbatua. Tubuan anak ma tutu hamu tuan boru, donganmuna ma antong soru matua. I ma tutu. Asa bintang na muriris, ombun na so marombu di dolok ni Purbatua. Anak pe liat riris, boru liat toto, donganmuna ma antong soru matua. I ma tutu. Las songon i ma di ho ito. E, ompu ni Epani. Anggiat dipargogoi Tuhan ma ubat na pinamasuk ni angka na marubat tu ho. Asa tanggal pius dilala ho ma da inang da. Asa didok hata na matua, bonang ni Manalu inna tolu rupana na binahen ni angka purba na matua. Tamiangnami tu Amanta Debata. Anggiat ma mamasu ma Amanta Debata di bagasan tingki on. Pengpeng ma ho saur matua, tamiangnami sahat ma ho ito da saur matua. I ma tutu. Jelas i ma sidohononnami tu hamu na dua to. Didok di bagasan tingki on, hot pe jabu inna, hot ni ala ni hulanghulang. Manang na boru aha pe, sisada boru do hami di bagasan tingki on nuaeng. Alai adong saotik, ndang adong na sempurna di bagasan rumah tangga. Atik beha, tamiangnami ndang boi da, ingkon do adong. Alai unang sitangihonon, jala unang sitontonon. Sotung da inang da, sotung tu marga Simbolong, tu marga Maringkat. Iya. Tu marga Manalu. Molo dung sae sian hami, hami pe mangkatai do dongan tubunami marga Simbolong. I do tutu, i do tutu. Inang da, las songon i ma ho bere. Marga Manalu i, mana ma hubahen on, unang genteng ho. Da amang da. Ndang lomo rohanami marga Manalu angka tulangmu, mabiar mamereng hami. Antong aha do, segan. Segan i ma hami angka na torop on, bereng ni. Cincin suara. Di hamu na. Baen ma inang. Inang au tusi. Pola na mandok do au. Baen parjepit. Olo, baru hatahon ma, horas, horas. Olo. Nga, na malo nami, nang molo. Nga tangkas be iboto ho ra. Asa marsidalangan jo hami dongan tubu nami. Gabe. Simbolong. Oke da. Asa marsidalangan jo hami. Naeng tondong nami anggi doli nami naeng ro manjalang hami. Las ma roha nami. Atur, baen amang. Santabi ma inang, inang Soripada. Santabi ma inang, inang Soripada. Santabi di hamuna. Mangarade ma amangboru. Jadi, paborhat hami amang na malo. Pasahat pansamot. Anu ma. Oh. I do tutu ito. Tangkas diboto ho parumaenmon. Dijogal dungkung do parumaenmon da. Makana ndang barani au mandok manang tuson. Manganju ma ho tu parumaenmi. Poda-podai nanget-nanget. Jujui dalan na somal. Asa, ba ma, sonai tu sonai ke asa lelengon. Songon i ma. Jadi, ai ma sitambatua parlinggoman ni siborok, Debata ma antong na martua, dohot ma ho namboru diparorot. Musik. Iya. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasamon, pasahatonku ma tu ho ito pinaribot. Pangidoan tu Tuhan, marhite-hite ulos pansamot on. Anggiat ma ibas. Horas. Horas. Tor singkop-singkop ma amangboru, asa hatop hita. Alai martangi-tangiang hita dung habis ulos sela annon. Asa ulos tohonan tajalo parjolo tu hula-hulanta. Parjolo tadok mauliate. Ima holong ni Tuhan sadari on tabereng ari mansai cerah. Jadi on termasuk berkah do on. Songon i hami nang berangkat hinan di bagas hasehaton jala bagak pardalanannami. Jadi dison inang ro hami pasahat ulos, ulos aha da? Ulos hela. Ima na patandahon Simanullang nunga sah jadi helanami. Jadi si Nia nunga sah gabe parumaen ni eda boru Manalu. Jadi ho unang be baen inang pangalahomi na adong tutak-tutak motik. Burju do nian. Satongkin do anggo muruk ni rohana i. Burju ho marsimatua inang. Anju simatuami, unang paburuk-buruk simatuami tu jolma, tu Tuhan pasahat. Ndang hasea. Remeng simatua, lak toho annon remeng. Jadi dohononmu do burju, toho burju. Jadi songon i nang tu eda. Unang eda adong hasalahan ni parumaenmi, dipaboa-boa ho tu jolma. Ndang hasea parumaenki. Lak toho annon eda ndang hasea. Alana hata i merupakan doa do i. Jadi na denggan-denggan i ma nidok. Molo adong sala dokkon eda. Gotilhon. Ndang boi songon i. Daripada sahat tu barendeng, barendeng tu barendeng rarat, ujungna sirang. Jadi ima podangku eda. Jadi tubuan laklak ma ho, tubuan singkoru, tubuan anak, tubuan boru, donganmu ma i saur matua. Ima tutu. Musik. Tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak, hamu tubuan boru. Na sangap jala matua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, raphon helangki. Sian na dua gabe sada. Hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu marnatua. Jadi, apa coba dohonon? Ulos hela na pinasahat nami, hupasahat hami do dison ulos hela. Lapatanna sidohononku tu hela nami Simanullang. On sipakeonmu molo marulaon angka hulahulamu. Tarlumobi Manalu tulangmu parjolo. On ma pakeonmu marhobas. Marulaon hami Simbolon, on ma pakeonmu marhobas. Marulaon angka tulangmu Parna na adong di huta on, on ma pakeonmu marhobas. Jala hubereng nangkin paihutihut angka tulangmu Parna, tung godang do punguanna di luat on. Molo tung tinggal di huta on nama hamu haduan, denggan ihuthon molo adong punguan ni Parna da hela da. Pos roha nami. Ndang boi boanonmu tu parjudian, pasti kala do ho. Ai ingot-ingotonmu ma annon simatuam. Talu ma. Ndang hukartumi be roham. Alai pangke ma hu paradaton, pasti ingkon monang ho. Olo, Amang. Da, hela da, jadi pos ma roha nami. Songon i ma hata ni pasahat hamu ma, Inang. Pinasada ni Tuhan i, tung so boi siramon i. Gabe ma. Oke, baru tu anggina. Opat. Oke, opat. 10 nai on. Gabe, di hambirangmu baen halahi, asa suman. Jadi, molo angka na suami istri, tor baris-baris, asa olo, tarboto hami. Pos ma roham. Sai lima ngampehon do hamu baenonku. Gabe. Jadi, tung mansai las roha ni bapatua marnida hamu. Dung hubereng nangkin tarpasupasu di gareja da. Amang borungkon, alilingku paima i ma dohot inang tuana na hinan. Asa marhamulian. Piga hali ho ito mandok naeng muli nama bapatuan hape di bagasan partingkian on. Ala sian rohangku ito da. Pos rohangku martamiang do au tu Tuhan i. Asa tibu ibotongku ililiti andorna ate ito da. Jadi songon i do ito. Songon i ma hela. Dison ro do au simatuam. Au ma simatuam si nomor tolu. Sian sude, onom hami bersaudara simatuam. Siangkangan di Samosir, si nomor dua di Samosir, si nomor tolu di Samosir, si nomor opat i ma simatuam. Si nomor lima di Samosir, si nomor onom i Batam. Siampudan. Jadi, i ma ceritana angka simatuam jala angka inangudam opat ibotonami. Sada marhamulian Naibaho, na paduahon hu Sialoho, na patoluhon hu Harahap, na paopathon hu Sitinjak. Jadi i ma pinompar ni ompungmu na hinan hami, angka simatuam na martinodohon. Jadi torop do, anggo hami angka tulang, angka simatuam, torop maribur do anggo i panomparon. I do torop, alai boha baenon, i do huroha ibaen Tuhan i, molo torop maribur di panomparon, di hamoraon hurang. Da, hela da. Jadi molo tung songon on pe nuaeng, ulos na boi tarpasahat au sian simatuamu si nomor tolu, las ma roham. Martamiang ho tu Tuhan i, asa adong ulaon angka las ni roha tu joloan ni ari on, lampu dengganna baenonku ulos ni helangku. Ate, hela. Jadi itambai anggingku. Sada hata, las rohanami di naung marhamulian borungkon, naung leleng huparsinta rohanami. Jadi dapotna ma nuaeng helangku marga Manullang. Ketepatan, adong sejarahna saotik. Berengku marga Manullang do, ito si nomor dua. Jadi au pe hualap boru Manullang. Nah. Boru Manullang do, ai halakhon na dua. Baen ma jo di laguna pasahat ulos on, Perahu Cinta. Gabe, Ompung, gabe. Gabe, gabe. I do, Perahu Cinta. Boa-boa. Di angka hata poda, hata na uli na pasahat Tuhanta tu hamu dohot lumobi di angka pandita ate. Holan i nama sidohononku tu hamu. Songon hamu dok, ingot hamu ma songon hata ni si Josua, alai anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. Holan i pe pabue basa rohamu, nga dipasupasu Tuhan ma hamu tu angka ari na ro. Songon i ma hata sian hami, dongan sahuta, sigogote hami. Jalo ma, jalo ma tulang, gondang na i. Rancak ho jo. Baen jo bahasa Dairi. Golok film solin. Oke, ribak ma. borunta dohot berenta na boi ontak hami. Sasintongna lobi torop sian on. Alai angka partingkian molo tung on pe na ibereng ma godangna, las ma roham age. Tanda do na dipasupasu Debata hita, pomparan ni ompunta si Raja Naiambaton torop maribur. Jala tarida do na sisada anak siada boru. I do asa tumpu hita sonari mangadophon ulaon ni borunta dohot helanta age. Jadi molo songon on pe haroronami, las ma roham age. Jadi lumobi ma di hamu na dua. Au agak podangku do ho. Manullang, Manullang ma nuaeng, naeng hugoari do lehon. Molo murit tu hian on sai ringgas so marbola. Alai ndang hea monang. Jadi sungkunsungkunku tu hamuna na dua. Lumobi ma di helanami nuaeng dison. Dia do ummura membentuk klub sepak bola manang membentuk keluarga? Ya. Membentuk klub sepak bola. Alasanna? Hah? Adong hadiahna? Ummura memang. Nilai 100 sian do torus on, alai molo sian au 60. Membentuk klub sepak bola ummura do i sian membentuk klub, membentuk rumah tangga da, ito da. Boasa hudok songon i? Molo membentuk klub sepak bola, molo marsahit kiper, so do permainan? Daong. Keluarkan kiper cadangan. On, hombar do on tu jamita ni pandita nangkin. Molo marsahit wing, sayap, keluarkan pemain sayap, cadangan pemain sayap. Molo marsahit bek, pamaju, pemain cadangan. I ma murana. Alai molo hami mangido tu hamuna na dua. Ala saleleng on tulang nimmu do tu au. Sasintongna di na muli itom, au do paboa parajahon, simatua ni boru do au. Au do tingki ni mangelekelek. Itulah sulitnya membentuk keluarga. Nggak ada dusta di antara kalian dua. Molo minggu na ro tabo dope hamuna. Halo guys. 3 minggu nai ndang adong gas di jabu. Mulai ma. Daong, ai bekalakku do da. Artina disi, molo tung adong hahuranganmuna di tonga ni bagas, diskusi da. Diskusikan. Annon pe igoki hami muse, molo adong pesta sel nai. Amang pande nami. Asa ipasahat hami singkat ni tangiang nami tu boru dohot hela nami di tumpak Tuhanta Debata. Baen damang, molo nangkin halak on na sian Simalungun mangido lagu Bernginen, lagu Pakpak, hami sian tano Pakpak, baen hamu jo Sitalasari. Asa sada-sada. Ia, i jolo inangku. Lagu Simalungun, asa i sada-sada tong. Jadi gokan nami ma antong hata silup-silupan. Songon singkat ni tangiang nami tu Amanta na martua Debata, di naung pinasahat nami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Pinta-pinta nami ma antong i tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma sumpang songon hata ni situa-tua. Dipalu ma inna tagading, hau anak palu-paluna. Sian on tu joloan on, songon on tu taon na ro. Dipasu-pasu Tuhan ma antong hamu tibu mangabing-abing. Jala anak bua bajuna. Ima tutu. Ima tutu, sahat solu ma sahat tu bontean ni Tigaras di dolok ni Purbatua. Dipasu-pasu Tuhan ma antong leleng hamu na mangolu, horas-horas. Gok pasu-pasu sian Tuhan Jahowa. Ima tutu, inna hamu antong. Iya, ima tutu. Ma ni mamboan i hana repot. Jadi ganti ni i, on ma da inang da, dohot ho da hela da. Otik so sadia on, las ma rohamu manuan podomanmuna da. Namboru, au ma namboru siampudan. Molo hami na dua nama namboru. Amangboru nunga leleng be laho. Dohot angka paribanmu dison sude. Jala adong do siboan nami. Tung songon i pe na boi ilean angka paribanmu damai. Dohot namboru, las ma roham. Unang ibereng ho sian sana da. Lias ni roham ni angka paribanmu on ma bereng. Tung so boi pe ro angka paribanmu. Alana paribanmu on do dongan ni namboru. Ala libur dope sikola. Jadi dison ndang pala godang sinoknok tu hamu. Ho, dibentuk ma rumah tanggamu da anggi, takutlah akan Tuhan. Molo di rumah tangga on anggi, ndang adong inna parsikola. Parsikola do torus sada tamba sada inna dua. Molo di rumah tangga sada tamba sada tetap do sada. Jala sada hata ma hamu, sada roha ma hamu, laho mangulahon rumah tanggamuna on. Da? Songon i ma, boi hami. Mauliate. Dison, ro ma hami. Dison dope. Selamat menempuh hidup baru ya, Dek. Kami ya. Ingat satu pesan kakak, jangan lawan mertua, da inang. Ya, apa pun yang terjadi dalam rumah tangga, makanya ada dinding. Kalau ada persoalan dalam rumah tangga, jangan sampai ke sosmed. Sosmed paling benci kakak, apalagi masalah rumah tangga, ya. Yang kedua, hormati suamimu anggi da. Aha pe kekurangan ni suami, naung cinta-cintam do i anggi. Songon i ho da anggi da, au ma kakak na paling cangkangan na balga. Sian apa-apa huda, na tua. Tania, hormat tu suamimu da, Dek. Unang mangalo. Da anggi da, songon i ho anggi, holong anggikon da. Songon dia pe huranganna, ala naung cinta-cintam do i da anggi. Sada tamba sada molo di pelajaranta matematika dua. Alai molo dalam rumah tangga, satu tambah satu tetap satu ya. Jangan ada kata berpisah. Apa pun yang terjadi, tung tangkang pe annon anggikon aju. Marsiajuon hamu da, Dek. Da? Oke ma, selamat menempuh hidup baru da. Oh, asese do ate. Amang parmusik, baen hamu ma jo musik bola bale. Oh. Si, ai ndang na partonun hape ate. Na manuhor ompung, ate, las ma rohamu ate. Songon i ma hata sian hami Nainggolan, mauliate. Mauliate ma di tulang Nainggolan. Apalagi Simanullang on keluargana paribanku. Asa iboto ho da, annon molo ipaboto paribanku ho ndang burju, gabe huboto da. Apala paribanku tondong Simanullang on. Da, asa burju-burju ho da inang da. Omakmu pe burju, dokkon burju ma ho da inang songon omakmi da. Mauliate ma. Jadi songon i ma tu angkang, mauliate ma angkang, nunga dipasahat ho hatami. Sangkababa pe i marimpola do i, gabe pagar do i di tonga-tonga ni keluarga ni berenta. Jadi dison tu laenami Patania dohot ito. Lumobi ma, ai dia ompung Riko i. Tu jolo ho lae. Lae, atiha i hita marhusip dohot na di Sidamanik, diandolhon ho do tu hami Malau. Alai hatangku ingot ho do, jala nunga rade dainang on ni dison. Ai patandahon ho tu boru. Dison ro do dipaingkat nantulangmu do sian huta, ala ndang boi dohot nantulangmu laengku, dipaingkat do na tolu i. Sada ma i tu Lubis, sada ma i tu Bona ni Ari, sada tu Bona Tulang. Tolu ma dipaingkat tu ahu. Asa pos rohangku laengku, tangiangkon hami angka raja ni hulahulam saluhut. Na dohot dison dohot na so sahat dope tuson. Asa boi dapotan angka pansamotan hamu di luat parserakan naung nami. Nangkiningan mulai sian gareja nunga godang hata sipaingot. Sonari dipasahat hami ma ulos, lapatanna ulos. Ingot sipaingot. Ndang i do? Asa gabe denggan ulaon i, denggan di tonga-tonga ni keluarga i. Molo na marrumah tangga songon na didokkon ni angka hulahulam nangkiningan dohot angka rombongan, ndang adong na tamat. Adong molo di parsingkolaan, adong do angka sarjana. Molo hami angka na ro on, ndang adong titel nami. Sarjana hukum do anggo hami. Sitaba hodong. Ai boto i lapatan i do, kan? Sitaba hodong. Molo hamu anggo nga didokkon sarjana hukum, nga ale, lumayan. Berarti bisa menginterview. Bisa menginterview. Manang na songon dia pe hata ni angka dongan, sudah tahu kita. Jadi pangidoan nami sian angka hulahulam tulangmu, dohot angka inangudam, dohot angka namborum. Ingkon gabe ma songon na pinasahat nami on. Ingot sipaingot, ate. Jadi molo hurang pe angka pangkataion nami tu hamu angka bere nami, tetap marsianjuan. Boha, gondang ma tapangido manang na marende do? Gondang ma. Iya, parjolo ma jo ho abang ate. Amang pande nami. Naeng pasahat ulos ma hami, ulos herbang ma tu bere dohot ibebere nami. Baen gondangna among. Na bagak i jo baen, manang na sian bona pasogit i ma jolo pintikkon. Iya, alai do molo adong bagak pintikna, so tung adong ate, marhite Debata Jahowa do hita na manortor on. So tung adong. Anggo ndang ende huria ma, bulus. Iya, ende huria. Iya. Iya, ende huria. Ala ndang adong anu ni angka na asing-asing. Ende huria. Iya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Puji Tuhan. Mauliate ma tutu di Tuhan, mauliate ma nang di hamu saluhut nasa horong ni hulahulanami. Utot aboa kesiapanta angkang na burju, gabe ma. Jadi di pande musiknami. Paborhat hami laho manomba raja ni hulahulanami sian toru sahat tu ginjang. Pasahat baen ma laguna Sabar Ma Ham Tulang. Sian on ma jolo. Jojor. Nah, mamutar ma annon i. simatuanami, tulangnami, bona tulangnami, bona ni arinami, songon i nang tulang robotnami. Uduti ma, uduti ma rajanami. Amang pandenami, ala na ujungannami nama tortornami. Tinau humual tio binahen tu panuhatan. Baen ma sitiotio las padomu ma tu hasahatan. Tarsongon i ma amangboru Manullang, sian hami hulahulamu marga Simbolon, hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma. Singkat tangiangnami, i ma songon ulos na marrambu. Las ma roha ni tondi, las ma roha ni badan. Molo ulos on bere, mura do on. Alai dalan ni on di bere, mura. Mura ma di ho rejeki tu joloan ni ari on, di pangarantoanmuna amang. Jadi tarsongon i ma soaranami tulangmuna marga Siregar. Da amangboru. Sisada hata ma hita ate. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Jadi di botongku, di las ni roha ni botongku di bagasan sadari on, na dohot do hami ito marlas ni roha. Anggiat ma ditambai Tuhan di botongku gogo, tarlobi kesehatan ate, ganjang ni umur, asa boi paturetureonmu sude angka pomparanmon, angka berengkon, angka pahompungkon ate. Ate ito da, asa songon na nidok ni situatua ma inna, dohononku tu ibotongku, andor matiti ma inna togutogu ni horbo, andor halumpat ma inna togutogu ni horbo, andor matiti ma inna togutogu ni lombu. Nang saur matua ma ibotongku, pairingiring pahompu, sahat ma i antong tu na marnini dohot na marnono ate. Ate ito da, las ma roham. Anggo au memang lungun do rohangku ala so ison hubereng helangku i ma Simanullang. Alai pos do rohangku. Nang so dison badanna anggo tondina i digomgom do hamuna. Las rohanta, mulai sian na mamungka ulaonta on, sahat tu na laho mangujungi di bagasan las ni roha. Jadi songon i ma dohononku, tarlobi di umak ni si Pani di borungkon da, ho do na umbalga puang, ho na dongan ni ibotongkon, na masitukar pikiran. Ingkon burju ho maranggi, apalagi mareda. I do asa tanda ho siahaan da ito da. Jadi dohononku ma tu berengku pengantin ate, selamat berbahagia ate bere da. Anggo berengku si Leon nunga tangkas ditanda au. Alai anggo borungkon boru Simbolon on ndang itanda on dope au ate. Jadi haduan tung pe so dison hamuna, laho hamu tu Batam. Ai olo do au laho tu Batam sahali manang na 2 taon. Jadi molo ro au tu jabumu, tor las ma antong roham boru da, boru Simbolon da, tor sehat ma manuk ate. Ai on do na mangkatai na baru on na tingki muli au, ba pintor i ma antong ingot da, da boru da. Pos roham, sai anggiat dilehon Tuhan di hita angka hahipason, ganjang ni umur, asa boi au muse ro tu Batam ate. Asa songon na nidok ni situatua ma, dohononku tu berengku, asa tubuan laklak tubuan singkoru ma hamuna di Dolok Purbatua. Tubuan anak tubuan boru ma hamuna, asa adong donganmuna saur matua da. Jadi burju hamuna haduan tung pe laho hamu sangkuta on di Batam, pintor dongan dapothon hamuna angka dongan tubumuna. Masuki hamuna huria, tarlobi na mardongan sahuta. I do donganmuna haduan di parserahan i, dongan sahuta i do, ndang umakmuna on be. Dongan sahuta i do dongan. Jadi i ma pesanku tu hamuna dua tu pengantin da. Sai anggiat ma songon na nidok ni situatua, palintang pagabe, pinundalhon ma sitadoan. Arimuna na dua ma gabe, molo hamuna masipaolooloan. Pinantikhon ma inna hujur tu topi ni tapian, tusi hamuna dua mangalangka antong, tusi ma dapot parsaulian. Asa eme sitambatua ma inna parlinggoman di siborok, Amanta Debata do na martua, saluhutna ma hita antong diparorot. Songon i ma jolo dohononnami tu hamuna, baik na sian Sianturi Ompung Sitania da. I ma jolo hatanami, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Asa baen isan do. Sibirong-birong i ma baen da, ala didok berengkon, ai lam birong do ho tulang ninna dung sahat au. Ai memang bontar hian do au tingki di pasar. Alai ala nunga martani au, birong manto. Pintor birong do ho tulang ninna. Jadi sibirong-birong i ma baen. Manatapa, na mangalehon angka alualungku, na mangalehon angka na ringkot di ngolu siganup ari. Nang pe mamolus hasusaan, sai urupanna do tongtong manaon i. Pos do rohangku tongtong di Tuhan Debatangki, Ibana do tongtong haporusanku. O Tuhan, tangihon ma soarangku. O Tuhan, unang tundal Ho na joujou on. Bereng ma pardalananku saleleng ngolungku, ajari ahu marhite Tondimi. I ma hatanami tu hamuna, songon i ma di hamu parmusiknami ate. Asa baen gondang hasahatanna i. Tinahu ma inna muna lae tio di Balige, panatapan do anggo parapat. Baen ma amang gondang sitiotio, las padomu ma tu hasahatanna i. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasanta. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Boru, borunami, bere dohot ibebere, gabe so be hami rinting se-Kecamatan Empat Nimpu on. Molo tung dia pe di haroronami di bagasan tingki on, las ma roha ni badanmuna, las roha ni tondimuna. Gabe tulang na basa. Jadi ndang hudokkon dope hatangkon songon na manambai, i ma jo taringot ulos, ala ro do nangkin tulangnami marga Lumbangaol. Songon i muse marga Banjar. Hatangkon pinasahat ma tu raja i. Di ari na uli nari, di ari na denggan on, i ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma berenami dohot borunami sian bagas ni joro ni Tuhanta i marhite naposona. Olo tulang. Di ari sadari on, nga igoki hamu be, ibayar hamu, ilehon hamu be adat tu hulahulamuna sudena. Di tingki on, dison hami hulahulamuna, tulangmuna, marga Lumbangaol, tung torop so piga pe hami to. Boha baenon, torop do nian hami angka hulahula tulangmu. Olo tulang. Boha baenon. Dison naeng ro hami mangalehon siluanami annon. I ma ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Tung songon dia pe hapal tipis ulos on ito, unang pola manarita dagingmuna, tarlumobi partondionmu ito. Sitongka hami tulang. Gabe tulang. Sian ias ni rohanami, ro hami dison. Jadi di ulaon sadari on ito, dohononku ma hata saotik tu ito. Andor hadungka ma tanggo togutogu ni lombu, horbo, andor matiti ma tanggo togutogu ni lombu. Hepeng sari matua ma ibotongku, paihutihut pahompu, sahat ma i tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma tutu. Eme sitamba tua ma parlinggoman siborok. Debata ho do silehon tua, saluhut ma hita diparorot. Horas gabe tutu. Songon i tu bere niba. Tubuan laklak, tubuan singkoru ma di ho bere. Tubuan anak, tubuan boru ma ho tu joloan on. Sai hatop ma lili andorna ibotongku. Marurat tu toru, marbulung tu ginjang. Sai tongtong ilehon ma ganjang ni umur di hamuna na dua. Songon ni hata ni na matua na mandokkon, dipatikkon hujur ma tu topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. I ma tutu. Mauliate ma. Molo pe tung songon dia annon ulos na ganjang, torop rambu, na boi tarpasahat hami mangulosi badan ni anakta dohot parumaenta di bagasan tingki on. Asi ma roha ni Tuhanta, sai ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di parrumatanggaon ni nasida. Songon i ma sidohononku sian hami paribanmu, mauliate ma. Mauli pe pendek, ganjang ma angka mangkinorhon ma hira. Jala songon i ma di ho inang. Sai hupaberengbereng nian. Anggiat ma songon hatangku narian nangkiningan. Tanggal pe jala ho ma ito sian pamatangmu da. Olo tulangku. Alai tong do dakdatakku nangkining hatangki. Asa do bonang manalu inna sitolu rupa. Jala na pintor ni Purbatua. Di ho ito, leleng ma ho mangolu. Asi ma roha ni Tuhan tangiangnami, na sahat ma ho saur matua da ito. Las songon i ma di hamu na dua. Asa dohononnami do songon hata nangkiningan adong hubege, sada tamba sada molo di parsikolaan. Dua. Molo dibaen sada i gabe pinta nol. Olo, i do. Jala na tinta na birong do i. Tinta na merah. 0 persen. Alai molo di ulaonta sadari on, sada tamba sada, nol. Jala tinta na birong, jala i do na 100 persen. I ma tutu. Tujuan disi. Sada ma hamu tu dolok, satahi tu dolok, satahi nang tu toruan, di angka mangalului na hombar. Lumobi ma angka di palumu ni angka na binahen ni Tuhanta mangalului di angka mangalului inang da. Antong dohononku ma songon hata ni na matua. Asa andor hadungka ma inna tanggo-tanggo ni lombu. Asa tedi pasa inna tong tanggo ni horbo. Tangiang nami tu Amanta Debata di na marbungka hamu parrumatanggaon na baru hamu. Leleng ma hamu mangolu, pahompu sahat ma hamu tu na marnongko. Asa horbo di baniara ma inna di pabara asa unang jadi malua. Di bagasan tingki on di hamuna na dua. Na so jadi, dung sae naung ulaon on na so jadi marmara. Na insang pe ho marsogot, tung na so jadi mahua. I ma tutu tulang. Asa baen tamba gabe tu nundalu sitadoan. Arimu ma gabe. Asal ma tangkas hamu marsipaloloan. Amin. Songon i ma jo soara sian hami angka hata pasupasuan, hata kia tambahan. Pinta ma tulang gondang. Jala songon i ma gondangta, boha angka tulang. Na malo nami. Dison. Ari tingki hami sude, nga dison hami marga Manalu angka tulang. Tulang bona tulang bona ni ari sahat tu tulang nami. Marga Lumban dohot marga Banjarnahor. Baen na ribur i, atur. Ya. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Hojot, hojot. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Iya. Hojot. Iyo. Glory, haleluya. Di parjalanan Jesus di joloku, holong ni tanganMi manogu au. Jadi mauliate ma di hamuna saluhutna raja ni tulang nami, raja i Manalu, Manalu, Manalu. Ro ma hami marsomba sampulu jari-jari. Pasampuldadahon simanjujung tu hamuna hula-hula nami, las ma roha ni badan, las roha ni tondimuna. Songon i ma hata nami raja nami. Paringan hamu ma barisanmu. Gabe tulang. Iya, jadi di hamuna parmusik nami, ala naeng laho hami marsomba tu raja i hula-hula, baen ma gondang somba i. I do, ro hita. Tasomba hula-hula i. Ris tabaen, ris. Molo tingki marpesta adat i, marpungu ma sude tondong disi, marlas ni roha ma sude disi. Disi manang raja parhata i, paranak nang parboru i, hula-hula dohot tulang i, marlas ni roha i. Paranak nang parboru i, hula-hula dohot tulang i, marlas ni roha i. Dung i mandokkon hata tulang i, didok ma angka hata poda i. Laos dipasahat ma ulosna i. Didok manang hata umpasa i, aha ro didokkon? Bintang na rumiris, ombun na sumorop, anak pe tung riris, boru pe tung torop, songon bintang di langit i. Bintang na rumiris, ombun na sumorop, anak pe tung riris, boru pe tung torop, songon bintang di langit i. Horas hamu amang, horas hamu inang, horas hita sude na pungu dison. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, leleng hita mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean i. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, leleng hita mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean i. I do, ro ho tongke. Dung i mandokkon hata tulang i, didok ma angka hata poda i. Laos dipasahat ma ulosna i. Didok manang hata umpasa i, aha ro didokkon ate? Bintang na rumiris, ombun na sumorop, anak pe tung riris, boru pe tung torop, songon bintang di langit i. Bintang hamu amang, horas hamu inang, horas hita sude na pungu dison. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, leleng hita mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean i. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, leleng hita hita mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean i. Jadi songon i. Tangiang ma hami tu Amanta Debata, anggiat ma hami tapamasu Amanta Debata. Gabe ma na niulamuna, sidurmang pinahanmuna, tu horasna nang di hajolmaon. Ima tutu. Ima taringot ni na pinasahatmuna di bagasan las ni rohamuna. Songon i nang las ni rohanami. Antong tangiangnami tu Amanta Debata, ima tu pahompunami manang berenami, asa tu bulan laklak tubu singkoru di dolok di Purbatua, tubuan anak ma nasida, tubuan boru, dongan nasida ma antong saur matua. Ima tutu, tulang. Asa bintang na rumising ompuna songon di dolok di Purbatua, anak pe di nasida lidah riris. Dongan nasida ma antong saur matua. Ima tutu. Jadi alani angka rajanami, di hamu na pamoruonnami, amangborunami. Nunga las roha ni badan, las roha ni tondinami. Alani naeng marudut dope angka ulaon sian hami marga Manalu. Olo, tulang. Ala on nama, boha hira-hira, i nama. Asa hudonjothon hami angka tulang. Be tulang, martamiang, gabe jala horas. Martamiang ma tulang, tulang. Ala manogu di badan, manogu di tondi ma hami saluhutna. Olo. Ianggo manogu di badan, las do rohanami saluhutna. Lumobi na binereng ni angka tulangnami Lumban Gaol dohot marga Banjarnahor. Suang songon i hami angka na dongan tubu dohot angka painarannami. Olo, asa anggiat tutu maminta Amanta Debata songon tangiangnami, anggiat ma tutu tubu songon hatangku nangkin i, tubu laklak tubu singkoru di dolok di Purbatua, anak di nasida riris, tongtong ma nasida saur matua. Ima tutu. Jadi, tulang na basa, martamiang ma hamu tulang na basa. Jadi manogu ma hami. Olo, tulang. Asa anggiat hutogu hami pasahatonnami marsilas ni rohanami, ai boha hera ulosta. Gabe tulang, gabe tulang. Jadi nunga bere amangboru. Olo, tulang. Na malonami, naeng manogu ma hami asa hutogu hami berenami dohot borunami. Asa anggiat hubaen hami martogu. Baen hamu inganan di bagas. Ndada boha angka amangboru, nga boha, adong hian disi parbue pir. Baen ma tulang na basa. Parbue pir adong hian disi. Suang songon i nang aek tio, asa baen hamu rade. Gabe ma jala horas, na malonami. Nang so hudok, nga diboto ho, baen ma so huhampir hami. Manogu di anak, manogu di boru, asa hubaen hami ulos panoguna i. Oke. Baen ma pargonsinami. Setia, setialah, setia sampai mati. Apakah jawaban? Setia sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Setia, setialah, setialah sampai mati. Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoalah sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih berdoalah? Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Marlojong ahu Tuhan, Tuhan ni nasiami, mangido ahu sian Ho asi ni roha. Alani ale Tuhan, tarbaen ahu sonang sogot di jolo di hasonangan. Alani ale Tuhan, tarbaen ahu sonang sogot di jolo di hasonangan. Marlojong ahu Tuhan, Tuhan ni nasiami, mangido ahu sian Ho asi ni roha. Alani ale Tuhan, tarbaen ahu sonang sogot di jolo di hasonangan. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu parhorasanta. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu panggabeanta. Horas ma, horas ma, horas. Acara ini dipersembahkan oleh Manogari Musik. Hore. Nga boha nga raja nami, nga boi.